Пурнӑҫа тата ҫынсене юратакан пысӑк чӗреллӗ журналист теҫҫӗ ун пирки ӗҫтешӗсем. Паллӑ калем ӑсти ИТАР-ТАСС корреспонденчӗ, РСФСР культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Валентина Иванова ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Валентина Иванова 1937 ҫулта Ленинградра ҫуралса ӳснӗ. Университетра филологи факультетӗнче диплом алла илсен упӑшкипе пӗрле Шупашкара куҫса килнӗ. 20 ҫула яхӑн Валентина Андреевна Чӑваш радиора корреспондентра тӑрӑшнӑ. Ҫак тапхӑрта вӑл чылай интервьюпа репортаж хатӗрленӗ, хулапа республика аталанӑвне ҫутатнӑ. Сӑмах май, вӑл Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне вӗҫни пирки пӗрремӗш репортажсем тунӑ. 1978 ҫултанпа Валентина Андреевна Итартас корреспонденчӗ. Вӑл ҫырнӑ интервьюпа рецензисене, статьясене тӑтӑшах хулари, республикӑри тата Раҫҫейри хаҫатсенче пичетленӗ. Хӑйӗн пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ҫамрӑк журналистсене те парса пынӑ. Валентина Андреевна Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистика кафедринче доцент пулса та ӗҫлерӗ чылай вӑхӑт. Ҫамрӑксене вӗрентрӗ. Унпа калаҫма питӗ кӑмӑллӑччӗ. Тӗрлӗ аса илӳсем, хӑй опытӗнчен илнӗ тӗслӗхсем яланах ҫамрӑксемшӗн питӗ паха опыт пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем Валентина Андреевна несӗлне, унӑн пултарулӑхне чӗпсенне асӑрхатпӑр. Нумаях пулмасть ҫамрӑксем, пирӗн студентсем фильм ӳкерчӗҫ. Шӑпах вӑл Михаил Ивановичпа Валентина Андреевна журналистсем ҫинчен. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем, ҫавӑн пек ҫемьеллӗ журналистсем, ҫемьесем пулни питӗ вӑл вырӑнлӑ, питӗ кирлӗ, питӗ интереслӗ. Асӑну хӑмине уҫма республика Пуҫлӑхӗ, ТАСС информаци агентствин директорӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Калмыков, ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пурте Валентина Андреевна республикӑшӑн, Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн калама ҫук пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗҫ. Асӑну хӑмине уҫма пӗрле ӗҫленӗ журналистсене шанса пачӗҫ. Валентина Андреевна пирӗншӗн, журналистсемшӗн, студентсемшӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпир вӑл мӗнле ҫырнинпе паллашса вӗреннӗ. Унсӑр пуҫне эпир унӑн материалӗсене кӑна мар, хӑйне мӗнлерех вӑл мероприятисене тыткаланине те сӑнанӑ. Ун пек журналист пулма кашни вӗренекен журналист ӗмӗтленнӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Валентина Андреевна чылай награда тивӗҫнӗ. 2007 ҫулта журналистика тата регион аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн паллӑ корреспондента Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе чысланӑ. Ҫав ҫулах ӑна Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ ят панӑ. Сӑмах май, Валентина Андреевнӑн упӑшки те паллӑ журналист, Советская Чувашия хаҫат тӗп редакторӗ Михаил Иванов пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра калем ӑстисем пурӑннӑ ҫурт ҫинче тата тепӗр асӑну хӑми хутшӑнасса шанаҫҫӗ тӑванӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.